Ӟечбуресь, гажано учкисьёс! Туннэ «Усто» передачаын мон, Полина, но лобась фотоаппарат. Асьмеос али нылпи лагерьын, кытын ортче «Усточи кар» смена. «Усточи кар» лагерь — со сыӵе дунне, кудӥз нылпиосты огазея, нылпиосты арлы быдэ люка. Таиз тани милям сменамы 14-тӥ ползэ ортче ини, вуоно аре 15 ар луоз. Лагерьмы кылдӥз 2003-тӥ арын. Туж трос бадӟымесь агайёс но апайёс тыршизы та лагерь мед кылдоз шуыса. Лагерьын вань куать отряд. Нырысетӥез отряд — «Шудо сюрес». Шудо сюрестӥ мынӥськом, ваньмы ӵош вамышъяськом, кырӟаськом но эктӥськом, ваньзэ но быгатӥськом. Кыкетӥез — «Капчи сюрес». Ми капчи отряд, 220 заряд, котьмалы усто, ваньмы ми мусо. Куинетӥез — «Паллян сюрес». Ми «Паллян сюрес» отряд, котьку нырысетӥ ряд, паллянэ ми ветлӥськом, паллян пыдын шудӥськом. Ньылетӥез — «Вӧё сюрес». Вӧё сюрес милем усиз, шуг-секыт палэ кылиз, устоесь ми, визьмоесь, котьмае быгатӥсесь, улонэз яркыт каром, сюлэмe пырак кылём. Витетӥез — «Кырыж сюрес». Ми «Кырыж» отряд нимо, кырӟаськом, эктӥськом но. Точкиме понса урамтӥ мынӥськом. Вань уродэз сярысь соку ик будэтком. Кыӵе шулдыр пар потэ ымныр, ваньзэсты ӟыгыръясал, яратсал но чупасал. Но куатетӥез — «Дынгыр-дангыр сюрес». Дынгыр-дангыр сюресэз ортчод, шаплы но визьмо луод. Озьыен, дась-а тӥ? Кырӟалэ милемлы удмурт кырӟан. Ойдолэ, эшъёсы, кырӟалом ӵошен, туж чебересь кырӟанъёс быръыса, туж чебересь кырӟанъёс быръыса, уломы кырӟаса, шумпотыса, е-хе-хей! Секыт-а Нептунлэсь ужъёссэ быдэсъяны? Ой, секыт, секыт, секыт. Мынам куинь русалкае. 80, кӧня нылпи лагерьын? 84 нылпиосыз, соос ваньзы но пылатоно, сайкатоно, дӥсятоно, вешаса потоно, сюдоно. Кызьы малпаськод, тон ӟечок-а? Ну, пиосы сюасько соизэ. А тон кин? А мон Женя. Села Поршур. Пуглян качать карисько. Милям али удмурт сюа. Только что асьме Ярослав но Виктория. Валя апай, а марлы тӥ сыӵе пичи? Вералом увлекательный, интересный история. Мон мынӥ терапевт доры. Кӧня тынад весэд, шуэ, мон шуисько, 47, ростэд 145. Тынад, пе, лишний весэд, пе, вань. Кӧня? 2 кило. Сяська яське котькуд ар, усточи кар! Усточи кар, 2017. Пӧсь но шуныт салам. Усточи кар, 2017. Сяська яське котькуд ар. Яратӥсько тонэ, усточи кар! Озьыен, «Усточи кар» лагерын нылпиос тэк уг пуко. Соос пырисько пӧртэм ужрадъёсы, басьто выль тодон-валанъёс но тодматско выль адямиосын.